Hola niños, venimos a nuestra hora del cuento y hoy les voy a compartir un hermoso cuento que se llama Ronquidos. ¿Pero qué es un ronquido? Es algo así. Eso es un ronquido. Entonces, antes de leer nuestro cuento, vamos a cantar las palabras mágicas y dice así: abracadabra, patas de cabra, que este cuento ¡suas! Se abra. Vamos a empezar a leerlo. Y dice así: todo estaba en silencio en la granja. Gato estaba dormido. Perro estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... ¡ronquidos! Gato se despertó. Vaca se despertó. Oveja se despertó. Cerdita se despertó y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca, y se acercó a perro y ¡achú! Estornudó en la oreja de perro, pero perro seguía dormido y roncando. Ya sé, dijo oveja, y se acercó a perro y ¡bú! Le gritó a perro en la oreja, pero perro seguía dormido. Ya sé, dijo cerdita, y se acercó a perro y jeje, jeje. Y los cerditos también le dijeron jeje, jeje, pero perro seguía roncando. Ya sé, dijo gato, ¿por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces gato hizo miau. Vaca hizo mu. Oveja hizo be. Y perro cerdita hizo oy, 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 oy. Y todos los cerditos también hicieron oy, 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 oy. Perro seguía roncando, nada lo despertaba. Luego, al salir el sol, gallo cantó: ¡cucrucú! Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero perro, gato, vaca, cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos y todos roncaron como perro. Y colorín colorado, este hermoso cuento se ha terminado. ¡Bravo!